Chwng chini TWF kaisa seminar khaikha, chini primary committee rokno twi kaisa class khaikha. Abo khaimani hothat khaiwi chini bubagra central bodies TWF ni central rokno dagikha, kaisa bwrwi rokni program khaidi hinwi nai, seminar khaidi hinwi block songno dagikha. Block song TWF ni block joto chini block committee o joto warrior tongnai, mane chini Tripura wngkhorni TWF ni jotono chwng kok chaplaiwi, achuklai kok chaplaiwi kaisa seminar. Bwskango seminar khaimani hinkhe bwskango chini kaisa ponchayat nirbachon tongo. A ponchayat nirbachon ni bagwi chini bo 29 ta VC o bo bo VC durbol tong ba bo bo VC bo bo twi kaham khe choli tong, aboni twinai chwng tini party class khailaikha, seminar. Hinkhe abono twino chwng tini alochona kwbangmano khailaikha, kintu chini TWF chwng strong tongo, kebo phano kunu khakoilaima kwrwi, hamya salaima kwrwi, kisilaima kwrwi, joto jagano saktharwi samung khai tongo. Bwskang ponchayat nirbachono hinkhe chwng bina protidonde chwng jitinai, 29 ta VC o no jitinai hinwi chini kha thaio. Tamo hinkhe chwng obo hai khaino thanai bwskang election, ponchayat election ni paimani yagulo bwskango tei kaisa election tongo, abono, abo bo kotor. A election no bo chwng obo hai kheno thanai, 2023 a election tabuk chini bwskang nirbachito abono joy khaiwi, bina protidonde twi joy khaiwi teiso chwng haino hai lamogwi thanai. Aboni bagwi joto lukusongno ang kwcharna muchungo, obo hai kheno joto jagano seminar tini choli tongo. Joto block o 48 ta da hwnkamo block, 44 ta block ni bisingo chaita block bad diwi, tei bad baki block o already tini seminar khai tongo. O seminar khaima jaga rogo bebak jaga o no obo hai kheno class khailaio primary committee rokno twinai. Primary committee president, secretary, joto executive body ta borokni 15 jon borokno phaiwi tini class khailaikha. Belaino chini worker rok, TWF ni primary committee rok active, kunu hamya kwrwi, chwng jemon kok sao ba kwcharo borok adikholono khasigo, tei borokno chwng je jaga meeting adikholobo borok khasigwini phaio, active. Takarjala je 12 Takarjala wngkha constitution ni bisingo kisa ucharon khaina rwngya phano khe aboni bagwi joto lukuno ang kwcharna muchungo, obo hai kheno chwng proti bina dondoi chwng ponchayat election o chwng pass khainani bagwi joto jagao no ang media ni bisingtwi khwnatwng, obo hai kheno chwng sakthari samung khainai chini bubagra, bubagrano nasigwi, bubagra dagijakmani kokno twiwi chwng samung khai tongo. Chini bubagrano chwng bahai khe boni bwkhano kuphur khaiwi mwkhang chwngsa rwui chwng tubui manani bagwi boni mwkhangno chwngsa rwnani bagwi boni sak sori hamya wngma bo o bwskangni a ponchayat election paimani yagulo, jitimani yagulo boni sak soribo srai srai wngwi thangsi thung hinwi nai aboni bagwi chwng chaitugwi tongo. Aswkno hambai.